Og̃uahẽma yvytu pyahu omomaitei rory maymáva tapichakuérape AM 920 ha iñirũnguéra rupive, 89.7 FM Radio Luz Bella Comunicaciones guakuérape, 107.5 FM Radio Santa Rosa Misiones guakuérape, 90.7 FM Radio Corpus Christi Kanindeju guakuérape, 90.7 FM Radio Ysapy Paraguaýpe guakuérape, Internet rupive ojapysakávape, péva ha'e ñane rembiapo iñasãiva, cuatro aravo guive seis aravo peve, lune guive sábado peve, ikatu hag̃uáicha ñañomongeta, japurahéi, jajogueraha peteĩ Paraguái pyahu rapére. Vy'apópe voi ñande ápe ñaime ñane irũnguéra maymáva ndive, Javier Verón, Pedro González, Julio César Franco, Nilda Ibarra, Virgilio González, Wilson Benítez, Aldo Cabriza ha Juan José Morel umíva ndive. Toikovékena ñane retã ha tog̃uahẽ yvytu pyahu ñande Paraguáipe.